bach da. Wel, mae rhaid i weid, talwr yn Aneirin i lansio gyfrol enw Sadwrn iawn. O'ch chi'n gwybod taw Aneirin oedd yn gyfrifol amdano fe, achos oedd e'n gyfyrddin, oedd Mererid Hopwood yn berniadu, ac oedd... be? Na. Ac Tudur Dylan yn helpu hefyd, felly ti'n meddwl, oedd e'n touch-up clas i'r noson ei, o wahanol i Bragdy'r Beirdd, fe? Ac yn y blaen, ac ar y diwedd, mynyffach chi, o 2 allan o 3 tîm, ben. Beth o'n i'n mynd i wneud, achos oedd neb, oedd rhys iawn o bawb, ddim yn apus o gwbl, oedd just, ti'n meddwl, angen rhywun i ennill. A wel, oedd pawb yn pembleth llwyr, beth o'n i'n mynd i wneud, Aneirin wedyn yn troi Tudur Dylan a gweud, fi'n credu dyle un o bob tîm, ddod at ei gilydd a dylwn ni gael armwrestle. A dyna ddigwyddodd. Yn halwn, Aneirin Caerdydd. Ac Osian Corach a mae'r lluniau ar y ffôns ni gyd, a Dafydd Emyr. A pwy nath ennill? A pwy nath ennill? Osian Corach. Balchder y Bragdy. Wel, sa'n wedi wneud. Pan o'n i gyda Aneirin wythnos diwetha nawr yn teithio yn Aberystwyth ac yn perfformio gwaith, oedd gyda fi un gerdd, nath Jeremy Turner oedd yn cyfarwyddo ni yn ar y goch, nath wrthod gadael i fi ddarllen y gerdd. A fel rhywun sy'n dod i mos o fan hyn, sy'n arhynnydd i ni beth bynnag ddiawl yn y moyn, ceidio bod rhywbeth dati, o'n i'n gweld hi'n anodd iawn llyncu chymod bod rhywun yn gweithio chi ddim yn cael darllen hon Catrin. Ond nes i'r cyfarwyddyd, a nes i ddim perfformio ddi, a nes i feddwl, wel, na i wneud yn Bragdy'r Beirdd. A nes i gael cyfarwyddyd i beidio i darllen i, achos mae'n debyg oedd Jeremy Turner yn meddwl byddai hi'n rhy drist i ddarllen. Ond, fi'n mynd i wneud i ti beth. I bobl ifanc falle byddai ddim ond rhy drist, yfe? Iawn. Ac Eirig Salisbury. Ac Eirig Salisbury. A Eirig Salisbury yn dosbarthodd gyda criw o blant, a oedd e'n gorau wneud un session in Saesneg, a oedd e, now we're going to rhyme our names with words that rhyme with our names. Does anyone remember what my name is? A bach yn back fel un, oedd e, yes, Alan. So ni'n gael fe'n Alan Salisbury. A mae croes na chi wneud o thrydor hynny heno hefyd, os chi'n meddwl. Newydd Cowen nawr, rach chi gofyn y jokes, pa i wneud nhw cyn cael pris dde. Aeth Mam ar hael yn ei handbag. Roedd gen I fam a thad a chath, a brawd a brecwast bob bore'r un fath. Darn mowr o dost a phaned o de, a mam a'i sgertiau yn rhedeg y lle. Yna, pan oedd y mrawd yn 10 a fi yn 7.5, diflannodd mam ar hael yn ei handbag lleder. Wedyn, prynodd dad fecws, gwerthu bara, a naw, dwi'n 9, a fi sydd dala. Bydd dad yn codi'n gynnar yn y bore bach am 4. Bydd yn paratoi'r toes ac yn tyluno, yn gwesogi'r ffwrn a byth yn cwyno. Ac erbyn 6, mae top tŷ ni uwchben y becws o wir I chi, yn llawn o wynt, baram, pobi, a daw'r lluniau wedyn o fenyn yn toddi, o jam ar y ford mewn potyn pet, a mam yn dawnsio yn ei sgert. Ond mae mam wedi mynd, a does dim sôn amdani, dim un galwad ffôn. Fe aeth hi ar hael yn ei handbag, do, ac aeth byd dad yn ddi fel y glo. Ond bob un bore, wrth bobi nawr, mae e'n gweld yr hael ar doriad gwawr.